Mina olen Keiu Tõlve, Tartu Ülikooli doktorant ja rakendusliku antropoloogia keskuse asutaja. Kas te olete ka kunagi tundnud, et tehnoloogia veab teid alt ja lihtsalt ei tööta? Kuigi tehnoloogiat on meid ümbritsevas maailmas iga päevaga järjest rohkem, on mõned lahendused lihtsalt väga ebamugav kasutada. Näiteks, miks järjest rohkem ärikoosolekuid toimub Skype'i asemel Google Hangoutsis või Slackis? Või miks Eesti inimesed ei kasuta pop-upeid, kuigi see oleks neile kasulikum? Või milliseid tarkasid majasid inimesed meie kliimas tegelikult tahavad? Eesti on teatavasti IT-lipulaev, kõige rohkem idufirmasid ühe inimese kohta. Aga tegelikult me peaksime küsima, kuidas Eesti idulahenduste edu tagada maailmaturul. Ja ma tean võtit, see on kasutaja kogemus. Ja siin saaksid antropoloogid tulla IT-ettevõtetele appi. Ka IT-kontoris on kultuur. Ka see, miks Eesti ettevõtted ei lähe kaasa automatiseerimisega, ka see on kultuur. Ka see, kui hommikul tööle sõites on inimesed korraga Facebookis ja Google Calendaris, ka see on kultuur. Tehnoloogia kasutamise on oma tabud, hierarhiad, rituaalid ja see on vaid, need on vaid mõned põhjused, miks suured tehnoloogifirmad eesotsas Intel ja Microsoftiga on oma tehnoloogikultuuri paremaks mõistmiseks kaasanud antropoloogi või isegi mitu. Antropoloogid ei jää arvutite või tabelite taha, sest protsendid või numbrid ei ütle, mida inimesed sinu appil tahavad ja miks nad seda ei kasuta. Meie aga läheme inimeste juurde nende igapäev keskkonda, kus nad seda tehnoloogiat päriselt kasutavad. Ja just seal on võimalik vaadata, kuidas nad seda kasutavad ja veel tähtsam, miks nad seda nii kasutavad. Inimkesksed meetodid antropoloogi tööriistakastis nagu kultuurimustrite märkamine, intervjuud, vaatlused aitavad vastata meil seda tüüpi miks ja kuidas küsimustele. Just meie saaksime abiks olla iga arenevale ettevõttele ja vastata tema jaoks olulistele küsimustele nagu näiteks, kes on tema klient, mida ta tema teenuselt ootab, kuidas ta teda kasutab, miks just selliselt ja kõige tähtsam. Kuidas muuta kasutajakogemus teile paremaks? See läbi me saame hoida kokku valed otsuste peale kuluvat aega ja raha. Meie tiimis on 15 antropoloogi. Me juba teeme koostööd Eesti IT-ettevõtetega ja hea meelega aitaks ka teid. Minu kontaktid on kodulehel www.antropoloogia.ee ja hea meelega jätkan seda vestlust kohvipausi ajal. Aitäh!